E ta asina ku si bèrdat nos a tin un reunion ku minister di transporte i rònt di e tema di e struktura salarial, e lucha ku trahadónan di Arbus tin pa ku e struktura salarial. E ta asina despues di un espera basta largu pasobra e akuerdo en prinsipio ku minister i e raad di Arbus tabata ta por bisa na komienso di aña na yanüari. Na unda ku a keda akordá ku lo a laga hasi un kompania independiente un análisis di e problemátika. Despues di esaki a keda palabrá e orinanan ku ku e minister i e raad kaminda ku di e dos proposishonnan ku tin riba mesa, uno esun di sepa i e otro di di e kompania. Lo laga e kompania aki, kompania Advance, hasi un bin un proposishon padilanti ku tur dos mas serka di otro, ku ta pone partidonan mas serka di otro. Di esaki nos por bisa komo representante di trahadornan nos no a haye por eskrito, nos a reklamá si esaki den e ultimo reunion, pasobra nos a bisa esaki ta parti di akuerdo. I despues di esaki e ta importante pa tantu Arubus komo SEPA ku ta representá e trahadornan pa bai bèk na mesa i por wak buska manera pa yega na un proposishon ku ta mas serka di otro i ku partidonan por biba kuné. Unda nos ta tene kuenta ku e oumento di kosto di bida di e último añanan ku ta haltísimo i ku nos ta tene kuenta tambe ku e responsabilidat i e peso di e trabou ku e trahadónan aki ta desplegá. Den e ultimo reunion cu e minister encarga cu Arubus, el a informa nos cu tin un rapport en berdad, cual nos a reclama cu nos no haye, esey nos lo mester haya y hunto cu esey e lo a percura pa un proposicion, un presentacion di e compania di con nan a yega na e proposicion cu nan tin riba mesa. Esaki nos ta wardando riba dje ainda. Di otro banda e minister a bin padilanti cu. No tin plaka, esaki ta lokual ku nos a bin ta atendiendo hopi tempu. E bon notisia si ta ku despues nos ta tende ku gobièrnu ta sali afuera di bisa ku awor e kinanan manera nan ta bisa nan tin un surplus, tin plaka ku kada un dje ministernan a haya pa bai invertí aki aya unda ta nesesario. I e bon notisia ta ku e minister Arends ta eskohé pa invertí den e kapital humano. E ta rekonosé na unda ku e tin un debe ku trahadornan di Arubus i ademas ku e ta rekonosé un debe ku tin ku trahadornan di Selimar i tambe e tema di e rechttrekking ku ta tambe ta pendiente pa solushoná promé ku fin di aña ainda pa e trahadornan di Saba. Pero anke nos ta bis'é si den reunion anterior. Ku segun e presupuesto di pais Aruba nos ta mira ku eindelijk pa Arubus ta un 10.6 tin presupuesta. I informashon ku nos a logra haya e dia mes den reunion apenas ta 5 miyon ku Arubus a risibí. Ke men ainda tin un 5.6 ku e kompania mester risibí i ku ta sumamente importante. Pa su sobrevivencia, pa e por paga su debenan. E no ta kita, esei no ta nifica cu el a soluciona su problemanan grandi cu e tin como compania, pero e no ta nifica si manera ta bisa cu e placa ei tin cu drenta pa asina e compania por cuminsa paga tur debenan cu e tin pendiente, debenan grandi cu e tin, pero e di mes momento tambe e no ta nifica cu reconociendo cu e debe cu tin cu trahadornan di Arubus, nos mester por yega na un solucion. Kiko esaki ta nifiká? Pa asina e plaka wòrdu poni disponibel pa e trahadónan di Arbus.